Hey, I'm Jigme Thinlay, and this is Teaching Tibetan Today with Boo Boo, where learning Tibetan is almost as dramatic as a bride-seeking announcement. Ring face with tears of joy. Subscribe, share, and like to help me build a smarter and way more fun way to learn Tibetan. Before this turns into a real matchmaking show. Smiling face with sunglasses. Nama samik salta Ashang tenzin topkyal thang asu ngawang drama serwa nini litang shicha ki michang chukshu shikre kong nini tongpo chenpo thang sempa sangpo yuzang shicha ki michang me ko nila zekur chenpo chigi yu ko nila cawo sunam tashi serwa shikyu koi pama nipo metu chung kapne ashang tang ane niki tatok cheye kongni ngocha chok tang nanam tuku shen tang nyamdu joime longo nishu tsanga suen charna tatung chilok la chikbu jotu tsaka tsike shewo chegiye ashang tang ane nipo la katu yina semtel chikrang chik yongki yu. Nye cawo sunam tashi ngo ca dene chungma raksa mare che semtal chigi yu. Nyenti ki che do mi chang mangbo shiki pama la pomo long tu china changme nguilen mi che batang gashi ki pu sunam tashi serwa shik yoba shiki me. Titu Ashanki samlo shik tangne seltak theta shik tibare nama samik seltak pomo lo nishu ne nishu tsage pardu yobe litang shicha ki pama changmala kusul shampo tenzin topgyal tang sumo ngawan drama niki kecha tsikashe shik shujula choba yakla kachambo changrak mitungla tabang mitemba lobchong yakpo shetao yoba nangki gyunor dakpo nga tsu cao sunam tashi lona nishu tsanga sunbala nyenti ki chedu pomo lona nishu ne nishu tsage pardo sunbashik gyudum kelsi ke nambala pomo tenda shik yona nga tsu nangki namar nangro she shugyu yin shebe seltakso shangbo tenzi topgyal tang sumo ngawang drama niki chilo nidong nishu zapshi dawa shiba tseba shinin pul seltak teta tidu gyunor ngamkin tsu sosu pomo tine leba tang choba tang lobchong la tagen tsu sosu pomo tine leptu cao sunam tashi ki chedu pomo tak chik damya chungwa re